Ako dorkar lo ke pune. Mane kalang lo ni aslam abang di. Sila neli abang non lason apala kelin abang non si ketheklong chengla. Anke lasi koson apala kelin pulo. Adha non abang ante kona kg abang lo kelin ke. Adha kilo lo ke. Adha kg. Adha kg lo di. Anke lapu abang apala ta ave, adorkar ta ave. Lasi koson si pamelai ma. Anta non abang ke chekeng le do dia. Api abang chekeng le lo. Ante non abang ante la adha kg thokdet ante 1 kg lin tu tha to. To 1 kg pamelai tu tha. Oh, la abang. Pamelai tha 1 kg. Non abang la adha kg lo he. Ilin pamelai na, ilin, ilin. Anke non abang ilin pamelai na. Oh, ilin abang lang lang. Ilin abang lang hinang de. Cholo, kahen nang dilo. Ya, dorkar abang de ya si la kelin lo. Non abang 1 kg lo so de yo. Non 1 kg si linpo. Nang chere pha, nang le pha. Kangpleng isi pha. Nang dun ne pu tharong. Kate ningje beji pon de boko tharong. Lan ke ilin nang ke. Hangre boko. Lan abang ilin lo bo. Ilin lo ke, ilin. Ilin, ilin, ilin lo, ilin lo, ilin chok lo bo. Ilin chekeng le lo bo. Oh, ilin chok lo. Cholo, Philip, cholo, ilin lo. Cholo. Na ilin lo ke. Ante ilin along ke ko-an ador lo ni? 20 toka. 20 lo ma? Adha kg 10 toka. 10 toka. Ante lan abang 20 lo ke di. To choklo ante lan ta. Labang 20 lo, adha kg bas ka kep. Adha kg bas ka kep lo. To non abang neli la non si theklong chenglang jo. Non delang, apala lapu na abang avedet mai ho. Lang lembom lo lasi koson apala ya non. Ai. Ko dia. Koma lo kimu jor. Choklo ante ho. Dara pedang ni lo, ni lagi. Non la hepi din et pen anke non ke la. La pini ke Langlokso bojar do. Honibar bojar. Langlokso. Langlokso bojar lo. Ke hepi, dungkek, birik. Ke mehek. Mehek ta do. Birik. Pi birik. Dolang manta son kaprek. Akimu ko terang.